Hello everyone, jotna lam shogo Tini shelalo okay Tini hinke sing sinzu khai salani hini plan chalaimani dara bai kanai sing dogana thanga sing mani paina hari phailai ni ta bungno sing tabo no claws asogo sing sinzu snamoi tonglai ta hinke jeng jotno miloinai rang khangai sing sinzu salai bai snam tongo ta sinja ga sing rang kri bang tin gang nogo fyjak ba dara song ako song rok bebang chino ko phai tong beketa khatang jak bai kene yang dara hanke copy helebui to gota yang kori biri bikhe yang ke yang megi supruwi nai ko khologi toni tono khata ge yang ge mama bani besajak boano bele khatang jak soka tini gana ni sikakli boano ge ang onek balo khabla nogo phai jage ang tini sang soka shiwo getai dara song phayako babsa jong yang ke ani babo bai ani ama sang nasik tonglai ta sindu snamani ke nana butongo gebor ke waisa pano sunu ma ke samarong no yakoba sinju hnai tama sana nai bno ga bo anga tama sinju hnai sa salai ta angke yang dara video ta sagri lasho hnai tong ta angke ta bang sago yang ke mama kiting yang ke yang ke no yang ke babo bai ama guys torokna kaisa kok sana muchongo do norok sini video no nice mi thango ang norok no bar no request khai joto video no ta chin channel no kisa support khai di chungno noni hamjak ma rok nango sang guys ke norok sini video no comment khai di tei sajake comment khai di sajake phang no comment khai sari sini video bahai ya tei like comment share rok khai ne subscribe rok khanya ni ta pok de na ta thang ta no subscribe khai kalang thang de guys no ni hamjang ma norok ni support nango chung angka ke sing sinro khai tong bono tai hanyo hai bab sabai dara ko to phai sok phai kya ke borok mobile nai tong ta ke sing salai kha dara hotspot dari mano ningnai ke bini 5G recharge khaijak bola ke ang samia bini 5G recharge khaijak khonai nai ta ke boni rajana sing je o jaga 7-8 jon borok tongo jottono sing hotspot kane khaijong ta bini rom kakai sing tabuk khaibai sali dise sing salai tonglai khata ke among ke an babu se video sago kamo hangka bab sata kakai age sing tonglai chalaimani din rok belai khera moito man khatini age charai furu rogota ke tak ke asuk tongchak lai liya ba jani ja shikla sogai tore jani ja thangbai kya ago ka baksa ke ba kaijak thangbai kya nga tak sing simin tong shu je jong oro tongnai rok tai joto na kaijak thangbai ke do ki ko dara song chungro photo boinai video rok khaide status rok nai tong ta ke angwai sajaka dara status rok tar do angore bono kho hoisa oi rok phuno kabla ke hanyo songo bukhuk rok sama jaga rok bukhuk rok gana rok photo boito ni ta dara ko mojjot ni dara ko to sini haibano tai masa tongko boko phai sokpai ko bo mandayo tongo ge bo rok sokpai ko ta haibam bo to saya geseng tema sadara koton bagai segnar tong habo dugani phai ko tang ke boro bando kopi do hangka ke salaya do srai rokta ki ko yang mama song ko ki song rokta sa sai chale yang sa sa pe giro ta mix kai dai masa pun sana chaya borok thokja ge hidai nai hanyo motorok sanjorok simi borok salaya ta kerja bongni oro ani han dunia camera ka ham krei tak ko jena ka chasuna camera pro khamia mar kha han ko phone lekin ni ben do chini tam tai tao chin no tam thana chine heda share chu chu ma chen no khana ni le heda còn hay yari ma chen bin camera se ma tin mini mama mama tin mai ka phun sun ta na do kala share chen ma ni